Hirddydd. Dere nes. Mae'n stori ni tu allan lle mae'r gân yn genu'r hirddydd. Mae dy welydd di'n rhy gyfyng, ac mae'r gofid a niben yn dy ben fel diwedd byd. Dere. Gwel y ffin drwy gul y ffenest. Ffin ddi-dor. Ffin fforest. Ffin cul. Ffin y cwest unig. Gwel. Mae'n ffin anonest. Tawn byw i'w gweld nad yw'n bod. Dy ateb. Y hedeg a'i datod o'r newydd yr hirddydd hwn, ac yn ei lle cael lluni'n hen berthyn y byd i'th dynnu'n rhydd o'r newydd. A'n hael uno ni ym mhatrwm ers talwm. Yn deulu. Y patrwm glân sydd â lle i gân i'n lliwiau i gyd. Rhydd yw'r ffin. Gwthia'r ffenest, cei batrwm cwlwm calon. Gwel yr adefyn golau'n galw, nofia, mor siŵr a llif y dŵr. Dere.